بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد. Вай 27-гӀа йолу мажлис ю персой мохк схьабаккхар дуьйцуш. ДӀаяхана йолу мажлисехь хьехийра вай бусалба нахана дуьхьал вовшахкхетта долу кхоъ персой эскар. Хьалхара долу эскар Джалула олуш йолу меттехь вовшахкхеттера. ХӀашим ибн Ӏутба коьртехь волуш бусалба наха Джалулаехь боккха толам баьккхира. Цул тӀаьхьа Ал-КъаӀкъаӀ ибн Ӏамр вахийтина Хьулван олуш йолу гӀала а схьаяьккхира цара. ШолгӀа долу эскар вовшахкхеттера Тикрит олуш йолу гӀалахь. Цигахь а Ӏабдуллах ибн ал-МуӀтам коьртехь волуша бусалба наха толам баьккхира. Цул тӀаьхьа РибӀий ибн ал-Афкал вахийтина Нинава, Мавсил олуш йолу ши гӀала схьа а яьккхира цара. КхоалгӀа долу эскар вовшахкхеттера Убалла йолчу агӀор, Ахваз лаьттанаш тӀехь. Тахана АллахӀан пурбанца Убалла йолчу агӀор лелла долу тӀемаш а, белхаш а хьехор ду вай. Къадисият гӀазотехь бусалба наха толам баьккхинчул тӀаьхьа Ӏумаран, радияллаху Ӏанху, лиънера Убалла агӀор бусалба нехан эскар дахийта. Мадаин ларъе вовшахкхетта долу персой эскар декъархьама, Убаллера а, Ахваз лаьттанаш тӀера а царна гӀо дан кхин персой ца бахийтархьама. И Ӏалашо кхочушъе Ӏутбат ибн ГӀазван вахийтира Ӏумар, 500 тӀемалочун коьрте а хӀоттийна. Ӏумар кехат дахьийтира Ӏутбате, Убалла йолчу агӀор дӀа а гӀой, Ахвазера а, Майсанера а персой Мадаин ларъеш долу эскаршна гӀо дан ца бохуьйтуш юхабаха, совцабе уьш аьлла. Ӏумар шен кехат тӀехь элира цуьнга: «وقاتلهم حتى يفتح الله عليكم». Цаьрца тӀом бе аша, АллахӀа шайна толам баллалц, «فسر على بركة الله», АллахӀан беркатца хьо дӀа а гӀо, «واتق الله ما استطعت», хьайн ницкъ ма-кхоччу АллахӀех кхера а кхера, «واحكم بالعدل», нийсонца хьукам де, «وصل الصلاة لوقتها», шен хеннахь ламаз де, «وأكثر ذكر الله», АллахӀ хьахор совдаккха. Иштта хьехар дира Ӏумар, радияллаху Ӏанху, персой гӀаланех цхьа гӀала схьаяккха доьдуш долу эскаре. Ӏумар ша мел деш долу хьехарехь бусалба нехан тидам тӀебохуьйтуш дерг толаман догӀа дара, АллахӀаца бусалба нех хила езаш йолу юкъаметтиг яра. Шен хеннахь ламаз дар бусалбачу нахана чӀогӀа коьртера болх бара иза. Уггара а чӀогӀа тӀом чӀагӀбелла йолу хенашкахь, уггара а чӀогӀа тӀом марсабаьлла йолу хенашкахь а бусалба нах ламаз тӀехь тоьттуш бацара. Джалулаехь тӀом болчу хенахь дийнахь, буса а хада ца хеташ и тӀом бахбелча, бусалба нах коьрта эшаршций ламазаш дора, ламаз тӀехь ца диссийтархьама. Иштта элира Ӏумар, радияллаху Ӏанху, шен кехат тӀехь: «وإياك أن تنازعك نفسك إلى كبر مما يفسد عليك إخوتك». Хьайн дегӀо кураллина тӀе а хьо ма вуьгийла. Хьан вежарий хьуна дуьхьал бохур болу, хьан вежарий талхор болу болх бу хьуна и. «وقد صحبت رسول الله صلى الله عليه وسلم», АллахӀан элчан уллехь лелла ву хьо, «فعززت به بعد الذلة». Сийсазлон тӀехь элчанций сий хилла хьан. «وقويت به بعد الضعف». ГӀийла хиллачул тӀаьхьа элчанций чӀагӀвелла хьо, «حتى صرت أميرا مسلطا». ТӀаьххьара а нахана тӀехӀоттийна амир хилла хьоьх. «وملكا مطاعا», хьайна нах муьтӀахь хуьлуш паччахь хилла хьоьх. «تقول فيسمع منك», ахь дӀаолу, хьан деши ладугӀу. «وتأمر فيطاع أمرك», ахь амар до, хьан амран нах муьтӀахь хуьлу. «فيا لها من نعمة», ма доккха ниӀмат ду-кх иза, «إن لم ترفعك فوق قدرك», хьайн мехалла а цо хьо лекха ца ваьккхичхьана, «وتبطرك على من دونك», хьайн лахарчарна тӀехь хьо цу ниӀмато кура а ца ваьккхичхьана, «واحتفظ من النعمة احتفاظك من المعصية», Ӏесачу хӀуманех ларлуш санна чӀогӀа ларлолахь ниӀматех, «ولهي أخوفهما عندي عليك أن تستدرجك وتخدعك فتسقط سقطة تصير بها إلى نار جهنم». Цу шиннех уггара а чӀогӀа со шех хьуна кхоьруш дерг иза ниӀмат ду хьуна. Цу ниӀмато жим-жима Ӏехош хьо Ӏехаварна, цул тӀаьхьа хьоьгара цхьа гӀалат а даьлла, и гӀалат бахьана долуш жоьжахатин цӀарга хьо вахарна кхоьруш ву хьуна со. «أعيذك بالله ونفسي من ذلك». АллахӀаца хьо а ларво ас цу белхех, со а ларво ас. «إن الناس أسرعوا إلى الله حتى رفعت لهم الدنيا». Боккъалла а цхьа нах АллахӀе сихбелла хьаьвдира, шайга дуьне кхаччалц, «فأرادوها». Ткъа дуьне шайга кхаьчча, и дуьне дезаделира царна. «فأرد الله ولا ترد الدنيا». Хьуна АллахӀ воьзийла, дуьне ма доьзийла хьуна. «واتق مصارع الظالمين». Зуламхой чекхенех, зуламхой валарх хьо кхоьруш ларлуш хуьлийла. Иштта хьехар дина Ӏумар, радияллаху Ӏанху, Ӏутбатан. Дуьххьара Къадисияте дӀадоьдуш долу эскарна Ӏумар дина хилла долу хьехар дагадогӀу вайна. Цу шен хьехарехь Ӏумар бусалбанех эскар тидам цхьана шина белхан тӀебахийтинера. Уггар хьалхара болу болх АллахӀех кхерар, шолгӀа болу болх къинойх ларбалар. Цу хан чохь Ӏумар персой эскархчул а чӀогӀа бусалба нахана къинойх кхоьруш вара. Амма тахана бусалбачу наха персой махкашкахь дуккха а толамаш баьхначул тӀаьхьа, бусалба нахана кера дуккха а хӀонсаш, дешеш, детеш, бахамаш кхаьчначул тӀаьхьа, къинойхчул а чӀогӀа цу ниӀматах кхоьруш ву Ӏумар бусалбачу нахана. Ӏумаран гарехь бусалбанех мостагӀа кхоъ ву. Уггар хьалхара волу мостагӀа — ниӀмат, шолгӀа волу мостагӀа — къинош, кхоалгӀа волу мостагӀа — персой эскар. Иштта Ӏумар, радияллаху Ӏанху, ша дӀа мел дохуьйтуш долу эскарна хьехар деш вара иза. Цу эскар коьртехь верг пайхамар асхьабех уггара а диканиг валахь а, уггара а чӀогӀа Делах кхоьруш верг валахь а, цунна хьехар дан озавелла, мало йина Ӏаш вацара иза. Иштта Ӏутбат ибн ГӀазван коьрте а хӀоттийна, и эскар убалла йолчу агӀор дӀадахийтира Ӏумар. Вай хьалха хьеха ма-дарра, 12-гӀа хиджри шарахь убалла бусалбачу наха хьаяьккхина хилла ю, Халид ибн ал-Валид коьртехь а волуш. Цул тӀаьхьа цхьана шарахь бусалбанех керахь лаьттина иза. Ткъа Къадисият тӀом дӀаболалучу хенахь бусалба наха персой махкашкара долу шайн эскарш тӀегулдина, цу хенахь бусалба наха убалла дӀахецна. ХӀинца шолгӀа схьайоккхуш ю бусалба наха убалла гӀала. ТӀаккха Ӏутбат ибн ГӀазван цу гӀалан йисте ша дӀакхаьчча, цу гӀалан тӀелатар а ца деш, йистехь сецира иза. ХӀунда аьлча вай хьаха ма-дарра, цуьнан Ӏалашо Мадаин ларъе вовшахкхетта долу эскарш декъар, убаллера а, Ахваз лаьттанаш тӀера а кхин эскарш царна тӀе ца дахийтар яра. Иштта цу гӀалан уллехь цхьа бутт хан цо яьккхинчул тӀаьхьа, убалла гӀалара куьйгалхо аравелира шен эскарций Ӏутбатаца тӀом бан. Бусалбанех эскар кӀезиг хеттера цунна. Шен тӀемалошка элира цо, коча машиш тасий хьан тӀебала бе шайна уьш аьлла. Ткъа Ӏутбат, радияллаху Ӏанху, шен эскаре вистхилира, церан дегнаш меттахдохуш, ялсамани царна дагайоуьйтуш, ялсамани таррий ӀиндагӀаш бухахь хилар царна дагадоуьйтуш, тӀамна уьш карзахбохуш. ТӀаккха делкъал тӀаьхьа тӀом дӀаболабелира. Цу тӀамехь сарле и доллу персой эскар хӀаллакдина дӀадаьккхира бусалба наха, цхьа стаг виссалц. Убалла гӀалан куьйгалхо виссалц, цуьнех йисархо вира бусалба наха. Иштта цу гӀалан уллехь ша толам баьккхинчул тӀаьхьа, тӀаккха а гӀалан тӀе ца леташ собар дира Ӏутбат. Цул тӀаьхьа цхьа хан яьлча, цу гӀалахь персой эскарех 500 тӀемало бен ца висний шена хиъча, тӀаккха дукха атта тӀе а вахана, и 500 вен а вийна, и гӀала схьаяьккхира цо. Оццул кӀезиг долуш долу бусалбанех эскаро персой чӀогӀа йолуш йолу гӀаланех и гӀала схьаяккхар боккха кхаъ бара бусалба нахана, боккха кхиам бара иза. Амма персоша дукха тидам ца бира и гӀала шайн керара яларна, хӀунда аьлча церан йолу ойла а Мадаинан тӀе яхана яра, Мадаин бусалба наха схьаяккхарна кхоьруш бара уьш. Ткъа убалла гӀала ша схьаяьккхинчул тӀаьхьа, бусалбанех эскарш цу гӀала чу даханчул тӀаьхьа, Ӏутба, радияллаху Ӏанху, шен эскаре юха а вистхилира иза, шен эскаран хьехар деш, хьехам беш, эхарт царна дагадоуьйтуш. Элира цо: «إن الدنيا قد تصرمت وولت حدباء», боккъалла а дуьне чекхдаьлла, сихделла дӀадахана дуьне, «ولم يبق منها إلا صبابة كصبابة الإناء». ПхьегӀан чохь бух йиссина йолу цхьа кӀезиг хӀума санна бен, дуьненех кхин бух диссина хӀума а дац. «ألا وإنكم منتقلون منها إلى دار القرار». Шуна хоуьйла, кху дуьнен чуьра шаьш дӀакхелхар долуш дуй, шаьш совцур долчу хӀусаме. «فانتقلوا بخير ما بحضرتكم». Шайгахь долчунех уггара а дикачуьнца дӀакхолхуьйла шу. «وقد ذكر لي», соьга дийца ма дийцина, «لو أن صخرة ألقيت من شفير جهنم لهوت 70 خريفا ولتملأنه». Жоьжахати йистера, цу жоьжахати чу тӀуг ластийча, 70 дуьззина шарахь цу жоьжахати чу гӀор ма бара иза аьлла. «أوعجبتم», тамаш бой аша? «ولقد ذكر لي», иштта соьга дийца ма дийцина, «أن ما بين مصراعين من مصاريع الجنة مسيرة 40 عاما». Боккъалла а ялсаманин неӀарех цхьана неӀара шоралла 40 шарахь некъ бала ю аьлла. وليأتين عليه يوم وهو كظيظ. Цхьа де догӀур ма ду, оццул шуьйра йолуш йолу и неӀ адамех хьалаюзина йолуш. ولقد رأيتني وأنا سابع سبعة مع النبي صلى الله عليه وسلم. Пайхамарций ворхӀаннех со цхьаъ хилла волу хан гина ву со. ما لنا طعام إلا ورق السمر. Самур диттан гӀенаш доцург кхин яа хӀума а яцара тхоьгахь. حتى تقرحت أشداقنا. И гӀенаш дукха диъна багош йоьхнера тхан. والتقطت بردة فشققتها بيني وبين سعد. Сайна карийна йолу оба сайний СаӀданий юккъехь йийкъира ас, ятӀа а йина. فما منا من أحد إلا وهو أمير مصر من الأمصار. Ткъа тахана эцу хенахь пайхамарца хилла волу тхо ворхӀаннех цхьа а вац, гӀаланех цхьана гӀалан амир волуш бай. Цхьана хенахь хьогаллехь, мацаллехь, халонехь, къиллехь, баланехь уьш хиллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа АллахӀа шен комаьршаллица дуьне дӀадаьстина царна. Тахана царех хӀора верг а цхьана гӀалахь куьйгалхо ву. Иштта Ӏутбат ибн ГӀазван, радияллаху Ӏанху, дуьне сиха дӀадолуш хилар дагадоуьйтуш, жоьжахати дукха кӀорга хилар дагадоуьйтуш, ялсамани бусулбачу нахана дагайоуьйтуш, АллахӀа бусулбачу хьал хуьйцуш хилар дагадоуьйтуш, шен эскаран хьехар дина цо. Ӏумар ибн ал-Хаттаб, радияллаху Ӏанху, деш ма-хиллара, иштта дика къонахчо хаьржина, дика къонах вара Ӏутба. Цул тӀаьхьа цхьа хан яьлча, Дист-Майсан олуш йолу гӀалахь персой меттахбевлира. ТӀаккха Ӏутбата МуджашиӀ ибн МасӀуд олуш верг коьрте а хӀоттийна, цхьа кӀезиг тоба яхийтира цу гӀала, цу персошций тӀом бан. Ткъа цу тобано дӀа а яхна, МуджашиӀ коьртехь а волуша, цу гӀалара персой эшийра. ТӀаккха цу гӀалара персой бусулба нах эшийча, Ахвазехь вовшахкхетта долу персой эскарш, ХӀурмузан коьртехь а волуш, бусулба нахана дуьхьал тобанаш ихийта дуьйладелира. ТӀаккха Ӏутбат ибн ГӀазвана Ӏумаре кехат яздира, Ахвазехь вовшахкхетта долу эскарш шайна дуьхьал тӀом бан тобанаш ихуьйтуш ду аьлла. ТӀаккха Ӏумар, радияллаху Ӏанху, СаӀде хабар дахьийтира, Ӏутбатан гӀо дан эскарш дахийта аьлла. Цу хан чохь Ӏутба шена керла саца меттиг лаха волавелира иза, хӀунда аьлча Убаллехь долу латта чӀогӀа хатта болуш латта дара, дукха дитташ долуш меттиг яра иза. Бусулба нах иштта йолуш йолу меттигашкахь Ӏан марзбелла бацара, цундела тӀаман дика хир йолуш, шайца йогӀуш йолу меттиг лахавелира иза. Йиъ меттехула чекхваьлла, тӀаьххьара Басра олуш йолу меттехь сецира иза. Цул тӀаьхьа Басра олуш йолу гӀала а кхоллаелира цу меттехь. СаӀд ибн Аби Ваккъас, радияллаху Ӏанху, ши эскар дахийтина Ӏутбатан гӀо дан. Хьалхарчу эскар коьрте хӀоттийна цо НуӀайм ибн Мукъаррин. Юьхьанца дуьйна бусулба нехан эскарш юккъехь волу 10 вешех цхьаъ вара НуӀайм ибн Мукъаррин. ШолгӀа долу эскар коьрте хӀоттийра цо НуӀайм ибн МасӀуд. НуӀайм ибн МасӀуд Хандакъ гӀазот долчу хенахь ийман диллина ву. Цу гӀазотехь керист нах бусулба нах юкъабоьхкина а болуш, къайллах пайхамарна тӀе а веана, ийман диллина цо. Цул тӀаьхьа аьлла цо пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша дича дика хир долчу хӀуманна тӀе нисве ша аьлла. ТӀаккха пайхамара: «Хьайга бахалахь, мостагӀий юхабаха», — аьлла цуьнга. Цул тӀаьхьа НуӀайм ибн МасӀуд дӀа а вахана, жуьгташний, къурайшний юккъехьа цим тесна, церан барт бохийна цо. Бусулба наха цу гӀазотехь толам баккхар бахьанех цхьа бахьана хилла НуӀайм ибн МасӀуд. Иштта НуӀайм ибн Мукъаррин а, НуӀайм ибн МасӀуд а коьртехь волу ши эскар араделира Мадаинера. ХӀувайз олуш йолу гӀала йолчу агӀор дӀадахара и ши эскар. ХӀурмузан а шен эскарций Ахвазера ара а ваьлла, ХӀувайз олуш йолу гӀала хьалавоьдуш вара. Цу хан чохь Ӏутбат ибн ГӀазвана Басратера а ши эскар дахийтира ХӀувайз олуш йолу гӀала. Хьалхара долу эскар коьрте Салман ибн ал-Къайн хӀоттийра цо, шолгӀа долу эскар коьрте Хьармалат ибн МаритӀ хӀоттийра цо. Шиъ а пайхамарций хӀиджрат динчарех вара и шиъ. Персой махкашкахь тӀемаш дӀадуьйладеллачу хенахь уггар хьалха Халид ибн ал-Валид эскарех дӀакхеттачарех вара и шиъ. Оцу диъ эскар куьйгалхой пайхамар асхьабех бара, ридвануллахи Ӏалайхим. ТӀаккха цу ХӀувайз олуш йолу гӀала дӀакхачале, НуӀайм ибн МасӀуда хабар дахьийтира ГӀалиб ал-Ваили, Кулайб ибн Ваил олуш долу тайпанашка. Дукха хенахь дуьйна хӀиджрат дина, Ахваз олуш йолу меттехь Ӏаш керист Ӏаьрбой тайпанаш дара уьш. Цу тайпанашка хабар дахьийтина цо, Бусулба нах даккхий эскарш далош, бохуш бу шуна дуьхьал. Ийман дилла маьрша дуьссур ду шу, шайга баха мел ло персой тӀамах юха а баха аьлла. Цу хан чохь бусулба нах го лаьцна лаьтташ Джалула а хилла, Тикрит а хилла. Ткъа хӀинца бусулба нехан диъ эскар ду, Ахвазехь долу персой эскаршций тӀом бан догӀуш. ТӀаккха оцу шина тайпано ойла а йина, бусулба нах эшо шайн ницкъ боций шаьш тӀаьхьакхиъча, ийман диллина цара. Бусулба нахана гӀо дер ду шаьш аьлла, дош делла цара. Цул тӀаьхьа НуӀайм ибн МасӀуда юха а хабар дахьийтина цаьрга. ХӀурмузан шен эскарций ХӀувайз олуш йолу гӀала схьакхаччалц шайн ислам къайлахьо. Ткъа ХӀурмузанций оха тӀом дӀаболийначул тӀаьхьа тӀаккха меттахдевр ду шу. ГӀалиб ал-Ваили тайпа Тира олуш йолу гӀалахь меттахдала. Кулайб ибн Ваил тайпа Маназир олуш йолу гӀалахь меттахдала аьлла цо. ТӀаккха цул тӀаьхьа ХӀувайз олуш йолу меттехь бусулба нехан эскарш а, ХӀурмузан эскарш а вовшахкхийтира. Бусулба наха уггара а къиздинчу тӀамех цхьа тӀом хилира цу меттехь. Ӏуьйранна дӀаболабелла, малх чу буззалц тӀом бира бусулбаной, керстаной. ТӀаккха и тӀом боьдуш болуш, делкъа хан хиллачул тӀаьхьа Тира олуш йолу гӀалахь а, Маназир олуш йолу гӀалахь а и ийман диллина долу ши тайпа меттахделира. И ши гӀала схьаяьккхира цара. ТӀаккха ХӀурмузанна хезча, бусулба наха и ши гӀала схьаяьккхина аьлла, дог дуьйхира цуьнан. Шен диссина долу эскар а эцна, бусулба нахана хьалхара ведира иза. Малх балехьа дӀавахара иза. Карун олуш долу татол хада а дина, ша дехьа ма-ваьлла, цу татол тӀера тӀай дохийра цо бусулба нах сехьа ца бовлийта. Бусулба нехан и ялх эскар вовшах а кхетта, Салма эскар а, Хьармала эскар а, иштта НуӀайм ибн Мукъаррин, НуӀайм ибн МасӀуд эскарш а, цул тӀаьхьа ийман диллина долу и шина тайпана эскарш а, ша долу и эскарш вовшах а кхетта, Карун олуш долу татол долчу агӀор дӀабахара уьш ХӀурмузанан тӀаьхьа. ТӀаккха ХӀурмузанан бусулба нехан эскарийн дукхалла гича, озавелира иза бусулба нехан эскарх. Бусулба нахе барт кховдийра цо жизьят лур ю ша аьлла. Цул хьалха пайхамарций, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, барт бина вара ХӀурмузан, бусулба нахаца цкъа а тӀом бер бац ша аьлла. Амма шен барт боха а бина, Къадисият тӀамехь бусулба нахаца тӀом бинера цо. Ахвазера 20 эзар тӀемало валуш бусулба нахана дуьхьал веана хиллера иза. Ткъа хӀинца а бусулба нехан эскарийн дукхалла гича, бусулба нахера барт боьхуш ву иза. ТӀаккха НуӀайм ибн МасӀуда Ӏутбат ибн ГӀазване хабар дахьийтира, ХӀурмузано кхийдош болу барт хьокъехь дагаволуш. ТӀаккха Ӏутбат ибн ГӀазван цуьнца барт бан реза хилира. ХӀурмузано Ахваз долу латтанаш тӀера жизьят лур ю ша элира, Тира, Маназир шина гӀалан тӀера а. Амма НуӀайм ибн МасӀуда Тира, Маназир бусулба наха схьаяьккхина бусулба нехан гӀаланаш ю, диссина долу лаьттанаш тӀера оьцур ю оха хьоьгара жизьят элира. Карун олуш долу татолан малх балехьа долу лаьттанаш тӀера ХӀурмузано жизьят лур йолуша, бусулба нах цуьнан лаьттанаш тӀе гӀертар а боцуш барт бира цара. ТӀаккха бусулба наха Маназир, Тира олуш йолу гӀаланашкахь шайн эскарш дӀахӀиттийра, иштта ХӀурмузано бусулба нехан дозанашца шен дозанаш лардан шен эскарш а дӀахӀиттийра. Цу хан чохь а Джалула схьаяккхаза бусулба нехан го юккъехь лаьтташ яра. Вай хьаха ма-дарра, ворхӀ баттахь бусулба наха го латтийна Джалулан. Ткъа ХӀурмузан ямартло шен цӀех дӀаийна стаг вара иза. Юха а бусулба нахана тешнабехк бан шен дегӀо хаздира цунна. Маназир, Тира гӀаланаш ларъеш долу бусулба нехан эскаршна тӀелатар дира цо. Цул тӀаьхьа НуӀайм ибн МасӀуде хабар дахьийтира цо, бусулба нах шен латта тӀе бевллера, бусулба наха ницкъ бинера шена аьлла. ТӀаккха НуӀайм ибн МасӀуд ша схьавеара цу метте, и гӀуллакх талла. Ткъа теллинчул тӀаьхьа бакъо бусулбачу нехан агӀор карийра НуӀайм ибн МасӀудан. Бусулба нах бакъ бу, хьо харц хилла аьлла цо хьукам дича, ХӀурмузан оьгӀазвахара. Бусулба нахаца ша бина болу барт бохийра цо. Курдошкара бусулба нахана дуьхьал тӀом бан гӀо дийхира цо. Иштта шен доллу эскарш Карун олуш долу татолан малх балехьа схьагулдира цо. ТӀаккха Ӏутбат ибн ГӀазван кехат дахьийтира Ӏумаре, ХӀурмузано юха а барт бохийний хоуьйтуш. ТӀаккха Ӏумар, радияллаху Ӏанху, Мадинатера эскар коьрте а хӀоттийна, Хьуркъус ибн Зухайр ваийтира. Пайхамар асхьабех цхьа сахьаби ву иза. Ӏумар элира Ӏутбате: «Хьуркъус дӀакхаьчча, тӀеман амир хӀоттаве иза, бусулба нехан эскарийн коьрте хӀоттаве иза», – аьлла. Иштта Хьуркъус ибн Зухайр бусулбанех долу эскарш вовшах тоьхна, Карун олуш долу татолан тӀе вахара. ТӀаккха Хурмузане кехат дахьийтира цо: «Хьо сехьа волу, я тхо дехьа довла», аьлла. Хурмузано шу сехьа довла элира. ТӀайн тӀамехь бусулба нахана хилла болу тешнабехк дукха дика бевзаш вара Хьуркъус. Цундела бусулба нахана дехьа бевлча хир долу зе а, пайда а дуста а дуьстина, бусулба нахана дехьа бевлча а хилла зе доций шена хиъначул тӀаьхьа, тӀаккха ларлуш шен долу эскар дехьа даьккхира Хьуркъусо. Цул тӀаьхьа Сукъул-Ахваз олуш йолу меттехьа чӀогӀа къиза тӀом хилира бусулбаний, керстаний юккъехь. АллахӀан пурбанца бусулба нах толам баьккхира цу тӀамехь. Юха а цу тӀамера Хурмузан шен диссина долу эскар эцна ведира. Ӏумара бусулбачу нахе аьлла хилла, нагахь бусулба наха цу меттехь толам баккхахь, персой девдда долу эскаршна тӀаьхьа Джаз ибн МуӀавия вахийта аьлла. Иштта Ӏумара амар кхочушдеш, Хьуркъуса девдда долу эскаршна тӀаьхьа Джаз ибн МуӀавия вахийтира. Джаз ибн МуӀавия цу эскаршна ша тӀаьхьавоьдучу хенахь, новкъахь шена дуьхьал мел нислуш йолу гӀала схьа а йоккхуша, Сурракх олуш йолу гӀалана тӀекхечира иза. Хурмузано шен цхьадолуш долу эскар Сурракх олуш йолу гӀалахь дитинера, ткъа ша Ром Хурмуз олуш йолу гӀала дӀаваханера и диссина долу эскарций. Джаз ибн МуӀавия Сурракх олуш йолу гӀала дӀакхаьчча, цу гӀалан го лецира цо. И гӀала схьа ца яккхалуш шена дуьхьал яьлча, цу гӀалан гондахьа кӀезиг бусулба нах а битина, Ром Хурмуз олуш йолу гӀала Хурмузанан тӀаьхьа вахара иза. Иштта бусулба нах Сурракх олуш йолу гӀалана а, Ром Хурмуз олуш йолу гӀалана а го лаьцна Ӏаш болуша, цу хан чохь хабар кхечира бусулба нахега а, керист нахега а, Джалула олуш йолу гӀала бусулба наха схьаяьккхина аьлла. Персой уггара а боккха ницкъ болуш йолу гӀала бусулбачу наха хӀаллакйина аьлла хабар кхечира цаьрга. ТӀаккха Хурмузано юха а барт бийхира бусулба нахе. Джизйат яла бусулба нахана реза а хилла. Бусулба нахера кхозлагӀа барт бара цо боьхуш берг. Уггар хьалха пайхамарца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, барт бинера цо, и барт бохийра цо. ШоллагӀа Ӏутбат ибн ГӀазванаца барт бинера цо, и барт бохийра цо. ХӀинца юха а бусулбачу нахера барт боьхуш ву иза. Бусулбачу нехан амирашна чӀогӀа хала дара цу хьокъехь сацам бан. Джаз ибн МуӀавияс хабар дахьийтира Хьуркъусе, Хурмузан барт боьхуш ву аьлла. Хьуркъусо сацам бан а ца белла, Ӏутбат ибн ГӀазване хабар дахьийтира. Ӏутбат ибн ГӀазван цу хьокъехь ша хӀун сацам бер бу а ца хиъна, Ӏумар ибн ал-Хаттабе хабар дахьийтира. ТӀаккха Ӏумар, радияллаху Ӏанху, къобалбе цуьнгара барт аьлла, Хьуркъусе хабар юхадаийтира. Хьуркъусо Джаз ибн МуӀавияга хабар дахьийтира, къобалбе цуьнгара барт аьлла. Иштта Хурмузанаца юха а барт бира бусулба наха. Ром Хурмуз олуш йолу гӀалан малхбалехьа йолу гӀаланаш тӀера цо джизйат лур йолуша, бусулба наха схьа мел яьккхина йолу гӀала бусулба нехан керахь юьссур йолуш. Иштта Ром Хурмуз, Тустар, Джундасабур, Сус олуш йолу гӀаланаша Хурмузан керахь йиссира. Хурмузанций бусулба наха и тӀемаш деш хилла йолу хан чохь, Мадаинан къилбаседа агӀор йолу Къиркъисия, ХӀит олуш йолу гӀаланашкахь персой меттахбевллера. ТӀаккха СаӀдо, радияллаху Ӏанху, Ӏумар ибн Малик вахийтира и ши гӀала схьаяккха аьлла. Ӏумар ибн Малик дӀа а вахана, ХӀит олуш йолу гӀала юкъайоьллира цо. И гӀала схьа ца яккхалуш шена дуьхьал яьлча, Ал-Хьарис ибн Язид олуш верг цу гӀалан гондахьа а витина, Къиркъисия олуш йолу гӀала хьалавахара иза. ЦӀеххьашха цу гӀалан тӀелатар дина, и гӀала схьаяьккхира цо. И гӀала ша схьаяьккхинчул тӀаьхьа юханехьа ХӀит олуш йолу гӀала охьавеара иза. Цу гӀаларчу нахе Ӏумар ибн Малик и гӀала схьало элира, амма и гӀала схьаяла неӀарш дӀаяста реза бацара ХӀит гӀалахь болу нах. ТӀаккха Ӏумар ибн Малика цу гӀалахь болчу нахе элира, и гӀала бусулбачу нахана Ӏадда а йитий, персой гӀаланашка дӀагӀо, бусулба наха шу арадовллалц кхерамаза дуьту шу аьлла. ТӀаккха цу гӀалара нах реза а хилла, и гӀала бусулбачу нахана Ӏадда а йитина, персой керахь йолу гӀаланашка дӀабахара уьш. Цу тайпа барт бусулба наха дуьххьара беш бара персошций. Иштта и гӀала бусулба нехан кера йогӀуш йолу хан чохь, бусулба нехан эскарш Джалула гӀала а схьаяьккхинера, Тикрит схьаяьккхинера, Нинава, Мавсил, Къиркъисия, Убалла олуш йолу гӀала а, цхьадолуш долу Ахваз латтанаш а бусулба наха схьадаьхна, бусулба нехан куьй кӀелахь дара. Ткъа и латтанаш схьадахарца, и гӀаланаш схьаяхарца бусулба нехан керахь йолу хӀонсаш чӀогӀа совйевллера. Бусулба нехан керахь бахамаш Даьхнеш, рицкъанаш чӀогӀа совдевллера. ТӀаккха Ӏумар, радияллаху Ӏанху, шен дахарехь уггара а чӀогӀа тамашийна сацам бира цо. Ӏутбат ибн ГӀазване кехат дахьийтира цо: «وددت لو أن بيني وبين فارس سدا من نار لا أغزوهم ولا يغزونني بعد الآن». Фарисна а, сайна а юккъехь цӀера пен хилар ма дезара суна. Со царна тӀе а летар воцуш, я кхул тӀаьхьа уьш суна тӀе а летар боцуш. «أوقفوا الانسياح في بلاد فارس». Персой махкашкахь тӀемаш совцаде. Персой махкашкахь даржар совцаде аьлла. Бусулба нах оццул даккхий толамаш даьхначул тӀаьхьа, цхьана толамел тӀаьхьа кхин толам боккхуш бусулба нах дӀабоьлхуш боллушехьа, Ӏумар, радияллаху Ӏанху, тӀемаш совцадайтира. Бусулбанех керахь рицкъанаш совдовлар бахьана долуш, бахамаш совдовлар бахьана долуш, цу ниӀматех бусулба нах Ӏехабаларна кхеравелла, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шех шен умматан кхийрина волу дуьнено бусулба нах Ӏехабарна кхеравелла, пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «فوالله ما الفقر أخشى عليكم، ولكني أخشى أن تبسط الدنيا عليكم». Валлахи, шуна тӀе къел ярах ма ца кхоьру со, амма дуьне шуна дӀадастадаларх кхоьру-кх со. «كما بسطت على من كان قبلكم», шул хьалха дӀабаханчарна дӀадастадаларе терра, «فتنافسوها كما تنافسوها», тӀаккха аша и дуьне къийсарх, цара ма-къийсара, «فتهلككم كما أهلكتهم», тӀаккха цу дуьнено шу хӀаллакдарх, уьш хӀаллакбаре терра. Иштта Ӏумар, радияллаху Ӏанху, бусулба нах цу дуьнено Ӏехабарх кхеравелла, бусулба нах и дуьне къийсарх кхеравелла, персой махкашкахь тӀемаш совцийна. Ӏумар бина болу цу тамашийна сацамо билгалдоккху вайна, Ӏумар а, бусулба нах а дуьне лохуш, дуьне дезаш лелаш ца хиллий. Нагахь дуьне дезаш уьш хиллехьарий, персой пачхьалкх гӀелъелла а йолуш, бусулбанех пачхьалкх чӀагӀъелла а йолуш, тӀемаш совцийна хир дацара Ӏумар. Бусулба нах оццул гӀаланаш схьаяьхначул тӀаьхьа, оццул бахамаш церан кера кхаьчначул тӀаьхьа, ниӀматех къинойхчул а чӀогӀа кхоьруш вара Ӏумар бусулбачу нахана. Къинойх персой эскархчул а чӀогӀа кхоьруш вара иза бусулбачу нахана. Иштта цу хан чохь, 16-гӀа хиджри шарахь, Зулкъаьда баттахьа бусулбачу наха персой махкашкахь тӀемаш совцийра. И тӀемаш совцийначул тӀаьхьа бусулбанех дозанаш лардан эскарш хӀиттийра Ӏумар, радияллаху Ӏанху. Хьалхара долу эскар Къиркъисъя олуш йолу гӀалахь дара. Цу эскар коьртехь Ӏумар ибн Малик вара. ШолгӀа долу эскар Мавсил олуш йолу гӀалахь дара. Цу эскар коьртехь Ӏабдуллах ибн ал-МуӀтам вара. КхоалгӀа долу эскар Хьулван олуш йолу гӀалахь дара. Цу эскар коьртехь Ал-КъаӀкъаӀ ибн Ӏамр ат-Тамими вара. ДиълагӀа долу эскар Масабзан олуш йолу гӀалахь дара. Цу эскар коьртехь Дирар ибн ал-Хаттаб вара, и гӀала схьаяьккхинарг ву иза. Цу гӀалахь персой меттах бевллачу хенахьа, СаӀд ибн Аби Ваккъас, радияллаху Ӏанху, Дирар ибн ал-Хаттаб вахийтина хилла и гӀала схьаяккха. Дирар ибн ал-Хаттаб вогӀуш шайна хаа велча, и гӀала Ӏаддаийтина цу гӀалара нах бевдда лаьмнашка хьалабевлла. Цул тӀаьхьа Дирар ибн ал-Хаттаба и нах юханехьа шайн гӀала схьакхайкхина цо. Реза волчо ислам дин тӀелаьцна, дин тӀелаца реза воцучо джизйат тӀехь барт бина. Иштта цу меттехьа Дирар ибн ал-Хаттаб вара. ПхиълагӀа долу эскар Басра олуш йолу гӀалахь дара. Цу эскар коьртехь Ӏутбат ибн ГӀазван вара. Иштта бусулба наха тӀемаш совцийначул тӀаьхьа цхьа хан-зама а елира. Цул тӀаьхьа персой махкашкара Ӏумаран тӀебогӀуш болу бусулба нах шайн яьхьаш хийцаелла бара. Мадинатера дӀабоьлхуш санна, къен хьал долуш бацара уьш. Персой махкашкахь, хазачу гӀаланашкахь, ӀиндагӀаш долуш йолу башмашкахь бахаре терра бусулба нах хийцабеллера. Ӏумар цу белхан тидам беш Ӏаш вара. Цул тӀаьхьа цхьа хан яьлча, Хьузайфат ибн ал-Яман, радияллаху Ӏанху, кехат даийтира Ӏумаре, Мадаинера. Элира цо: «إن المسلمين قد أترفت بطونهم». Боккъалла а бусулба нах, церан гайнаш шорделла хьуна. «وخفت أعضادهم», церан пхьаьрсаш дутаделла хьуна. «وتغيرت ألوانهم», церан беснаш хийца а делла хьуна. «فانظر ماذا ترى», хьайна хӀун хета хьажа аьлла. Цул тӀаьхьа Ӏумар, радияллаху Ӏанху, и кехат деша а деш, ойла а йина, керла сацам бира. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب.